Hello sopite ho, tunin ga ngaito temin. Na jingtho chanin mi chom limin hung jingtho jingin lang. Kah kah le upa, kah kah le nungah, kah kah le chapang, kah kah le tehse in hung jingtho ji le chun ipi nati tadem? Hiti tobang chun Jin kitipa jong hi ajingtho chanin atahsa le alim le mel kikhel jinge. Kah kah le numei in hung jingtho jin, kah kah le tehse in hung jingtho jin, hiti chun a imuna tho chan chun alim le mel kikhel jing jin ahi. Hitia alim le mel atahsa ho akikhel jing vang chun alungthim vang chu akikhel pon ahi. Hiti chun ama jong mi chom chom a jingtho jing jeh chun von jong tampi anei in, nungah a diloi, upa a diloi, tehse a diloi anei in, chule keng chun hin nang mit beh hijongle a size lhingset in akikoi soh kei in ahi. Hiti jeh chun itobang min hung jingtho jongle aboina lou ding chun sil le chen ho ijakai ning jet le alhingset in akikoi in ahi. Jin kitipa hi ajingtho chan a kikhel jeh chun ama hi potdoh talouvin a insunga chun chair hoi tahtah semin, designing nal tahtah na semin, hiti chun na atong ji tan ahi. Hiti chun furniture company ALX kiti khat chu ahin kihonin, hichea kon chun designing nal tahtah sem jin ajoh jin ahi. Imi jouse chu online ahi phat chun ama potdoh cheh cheh ngai tapon ana vah lheh jenge. Jin chungchang hi anu toh aloipa tailou koima dangin ahepon ahi. Aloipa min chu Song Baek akiti. Ama hin Jin chu furniture natoh ho hi akithopi jia, chule thilhoi aman ajohpi lele ji ahi. Hiti chun nikhat hi Song kitipa jong chu aloipa Jin koma chun ahung tai. Aloipa Jin chu aven ahile amel hoi kei in, hichepa vang hi tuni puidoh thei ahi nai tin asei tai. Chuin aloipa koma chun, Vo bai, tuni chun vangsetpi in mi melhoi tah khat in nahung jingthouvin, Kim Jong San toh nahung kilouve. Hijeh chun nilhah tengle party in che te tin party dingin atem tai. Chuin aloipa jong chu ahung nom vang lah in party chun agache lhonin nomtah in hinkho agamang lhonin ahi. Hiti chun ajing jingkah in Jin jong chu ahung jingthou kit tan ahile, Kim Jong San a pat chun Kim tehse in ahung thoudoh kit tai. Hiti chun Jin jong ajingtho chan a mi chom a pen jeh chun ahung thou seh le niseh in video recording abol jin akikoi jin ahi. Hitia mi hin akikhel jing jeh chun midang koima anu le aloipa tailou chu ahoupi pon akihetpi pon ahi. Hitia mi hin akikhel jing puma hinkho ahin man hi kum 12 alhing tan ahi. Chule ama hi kum 18 ahung hi a pat a chu hitia hi hung um ahi. Hiti chun asin hung kikhel in achesa phat lai ho chu hung kivetsah e. Jin kum 18 alhin lhin chun ajing jingkah in upa in ahung jingthou tan ahi. Ama jong alung adong lheh jengin aina in akiven ahile anu sangin ahan jo tan ahi. Chuin anu jong chu akivetsah in asei tan ahile anu jong chu achom mang dehchet jenge. Jin jong ahida behseh jengin anu koma chun alhaseh in akap den jeng lhonin anu toh chun akikoito jeng lhon tai. Jin hitia aum phat chun midang bangin hinkho amang thei tapon, hijeh chun a school kai jong anga in, in a chun aum jeng tai. Aloi ho chu school a acheuvin avah khom uvin nomsa tah in hinkho amang uve. Hinlah ama vang chu genthei tah in insunga chun ami hin akikhel pum chun hinkho ahin mang jinge. Nikhat hi aloipa Song jong chu a in a chun ahung in ahile nupi khat in kot ahin hong in, hiche nupi nu chu aloipa Jin ahi lam ahepon, Jin nu dan in angaiton ahi. Hiti chun Jin chun aloipa chu bu anehsah in ahi. Hiche pettah chun Jin nu chu ahung in aloipa jong chu alung adong lheh jenge. Chuin Jin chun aloipa chu ajingtho seh le mi chom a ajingtho jing ho chu hoitah in aseipeh in, keima hi naloipa Jin chu kahi, tin aseipeh tai. Aloipa Song jong chu alung adong lheh jengin atahsan mo lheh jenge. Chuin Jin ahi ahilou hetna ding chun amani loicha kikah a thuguh ho chu adongin ahile, Jin jong chun abonchan ahin seipeh soh kei e. Ajo jo nan Song jong chu amonu jeng tan hiti chun aumkhom lhon e. Hiti chun aloipa ani nia ajat chom chom a ahung thodoh ji ho chu amu jin anuilih dehdeh jeng ji e. Nikhat hi Jin chu numeijin ahung jingthou tan ahi. Hijeh chun Song jong chun hungin club a che te tin adongmanu dan in akipui in ahi. Hiti chun ju ado lhonin Song jong chun kum 15 jen loi le pai a i um lhonin tuni hin numei nakisoh in hijeh chun tuni beh a hi kingai thei lou ham tin asei in ahile, numeinu chun nakam kihup in kei pasal kei bouve, kalungthim jong kikhel poi tin aseipeh e. Hiti chun ajingin ahung kimuto kit lhonin ahile, Jin jong chu pasal in ana um kit tai. Song chun Jin koma chun, kanatohna te company te khun nangma furniture design hi akiguh uve tin aseipeh e. Chuin Jin chun ama company kihon ding atin company khat ahin hongin amin chu ALX asah e. Ama company a chun furniture designing ho hoitah tah asem jin, chule chair jong chu tamtah asem in, ajo jona ama chu chair supply in apang kit tan ahi. Hiti chun a company jong chu ahung minthang cheh cheh in, aloipa chun ahung kithotoh chet lhon tai. Nikhat hi Jin jong furniture thil kijohna dukan khat a chun agachen ahi. Thil avet lele laitah chun So kiti nu hi ahin mu in, alunglai a chun acham jeng tan ahi. So chu hilai dukan a chu natong ahi. So in jong ipi nadei ham tin adong in ahile, aman jong chair khat kadei in, hicha chu itou ahile sokal a kitou bang jing ding khat kadei e tin asei e. Chuin So chun ALX company chu ahin vetsah in, hitobang chair nomtah nadei ahile hiche company a hi namu thei e tin ahin seipeh e. Jin in jong kipa me, mi company free advertise nabolpeh jin tin ahung tot in ahi. So jong chu ahung nui in hiti chun ahung kikhen lhon tai. Ajing a pat chun Jin jong So koma chun aga che che jeng tan ahi. Alim le mel kikhel jing ahi jeh chun So chun ahedoh mong mong pon ahi. Aga che che a So in card ahin peh ji ho chu a table a dimset jeng tai. Hiti chun nikhat hi melhoi sel in ahung jing thou kit in Kim Jong San chu abang kit jeng tai. Aman jong alim chu aven ahile akisong lheh jeng in, tuni vang dinner a katep ding ahi tin a shop a chun aga che kit tai. Hiti chun alunggel ma bang chun dinner a ding chun atem tan ahile nungah nu chu anom pon ahi. Jin in jong asei teitei kit in atao tho jeng tan ahile nungah nu chun nom asa pon, hiti chun ahung nom tai. Ahinlah Jin chun restaurant a chun neh ding aga la tho in, nungah nu So chu ama furniture natohna mun a pui ding chun atem in ahi. Nungah nu chu anom pon, ahinlah asei sei kit phat chun ahung nom kit in ahi. Hiti chun aga che lhon tan ahile nungah nu chun ALX company ahi chu ahin hedoh tai. Chuin athil choh lhon chu ane lhon in Jin chun nungah nu chu aumna mun aga thah tai. Hiti chun phone a chun ahung ki text to kit lhon in jing le kimuto ding in akitem kit lhon e. Jin chu a imut popo uva ahile amel kikhel ding ahet jeh chun ama jong imu talouvin alarm tamtah akoi in chule don thei thei don in hakhovah theina ding chun aum in hiti chun natong khovah tai. Ajing in ahung kimuto kit lhon in nom tah in avah khom kit lhon in nom asa lheh jeng lhon e. So chun Jin koma ALX a hi ipi na pen natoh ham tin adong e. Jin in jong kei hi designer kahi, ALX a thil kisem jouse hi kei design a kon ahi tin aseipeh e. Aloipa jong amudoh lhon in ahinlah aloipa chun akihetsah pon ahi. Hiti chun jan in Jin chun nungah nu chu aga thah kit in ahung kile le chun aman jong natong pan kit tai. Hiti chun ama jong imu louvin jan khovah kei chun natong in aum kit tan ahi. Ajing in nom tah in hinkho amang khom kit lhon in nom asa lheh jeng lhon e. Jan in pasal pan jong nungah nu gathah ding chun bus station a chun atou lhon e. Nungah nun jong jing le ka in lang uva matah a kache thei tin asei in ahi. Chuphat chun pasal pan jong jing le breakfast nei khom te nache masang in tin akihoutoh chet lhon e. Hiti chun a in a chun agathah in bye bye kibol to lhon in akilhalel lheh jeng lhon in ahi. Jin jong a in lam jon ding chun metro a chun ahung tou e. Sun imu lou jan imu lou ahi phat chun a imut soh behseh in ahao bal deh deh jeng e. Hitia nomtah a metro a chomkhat atou jou chun a imut soh behseh in ahetlou kah chun ana imu lhudoh kit tai. Chomkhat jouvin alhunna ding mun chu agalhung in ama jong ahung khang tan, aina in aga kiven ahile, vo henu, alim chu akikhel kit in, komkua chang kihetmo abang kit jeng tai. Ajing in akimutona lhon ding a chun matah in agachen ahi, ahinlah akihetsah tapon, nungah nu chu aven ahile, gollhang pa chu angah ngah jeng in ahi. So dinna kom lah chun ading in, So chu ave in apona lheh jeng e. So in jong angah lel val phat chun ahin call in ahi, ahinlah ama chun a call chu athapeh jin ahi. Ajo jona agei phat in So in jong taxi khat akilan ache tan ahi. Chule message a chun Jin in ngaidam ahin thum ho chu ave. Jin jong in alhun lhun chun alung akham lheh jeng in alunggim lheh jeng e. Kahina hi lungtheng sel a So kaseipeh da hi, kaseipeh lou da ham tin, dehchai lou a chun akingaito in ajo jonan seipeh ding in ahung kigel lha tai. Ajing in Jin jong chu numei in ahung jing thou kit in So chu akimupi e. Jin chun a imutna ahung thoseh a mi chom a ahung jing tho jing chu So koma chun hoitah in lungtheng sel in aseipeh tai. Chule So chu apui in a video recording ho chu ban neichan avetsah soh kei in ahi. Alangkhat a So ding a chun tahsan ding chu ahahsa thouvin ama jong alung adong lheh jeng in hilai mun chu adalha doh tai. So chun Jin chu ahaimil thei pon, agel gel jeng tan, agenthei lheh jenge. Ajo jo nan Jin koma chun agache tan ahi. Jin jong chu numei khat lim a chun ana um kit e. So chun Jin koma chun, katahsan theina dingin imukhom hitin nakikhel chu venge tin asei tai. Hitichun jan in aimukhom lhonin Jin chun abonchan ahinkho thusim ho ahung kipat dan ho chu A to Z in aseipeh soh kei e. Hitichun jingkah hung jingthou lhon tan ahile, Jin chu pasal melhoi tah khat in hung jingthou kit tai. Hitichun nomtah in avah khom kit lhonin kipah tah in aum kit lhon tai. Ajingin So chun Jin chu ahet theina dingin angong a chun tattoo atahpeh in ahi. Hitichun jan khat hi party a che dingin aum lhonin ahi. Ahinlah Jin chu tehsepi a aum pet tah ahi. Hitichun aman jong gangchel a imutna khah loi chel a party a che ding chu atin ahi. Ahinlah aimu thei mong mong poi. Party a chun mi jouse chu aper per in akikem gam tauve. Ahinlah So chu achangseh in aume. Aloi hon jong So dongmapa chu amu nom lheh jeng uvin angah lel lheh jeng uve. Chomkhat jouvin Jin jong chu ahung lhailut jel tan, So jong chu akipah lheh jengin ahi. Aloi ho ahin chule midang ho chun So hi phat cheh le pasal dang dang toh amu jiji chun amit tam dan in angaito uve. Ajingin Jin jong numei khat akisoh kit in So chu apuiyin anu toh chun akimuto uvin nomtah in akihoulim uve. Jin jong akigelin So hi kichenpi dingin tem tange tin So dinga chun khutjem hi ahin sem pan tai. So hin depression ho anei jeh in lou hi ahin ne pan e. Hitichun phat ache ache che in Jin chun So chu kichenpi ding tin ahin jol tan ahi. Ahinlah So chu anom pon ahi. Ajeh chu akingaipi vanga chu ajeh a hung panga phat cheh le hung kikhel ding, kah kah le tehse, kah kah le chapang a hung um chu angaito le hithei mong mong lou ahi. Chule min ahin het ding chu agel in ahile ama chu anom mong mong pon ahi. Chun hitia akihou pet tah chun aluchang ahung na in khohelouvin ahung um kit tai. Chuin Jin chun hospital a chun apuiyin doctor ho chu avetsah in ahi. Doctor ho chun depression anei jeh a lou anei ahi, overdose che kha ahi tin asei uve. Chuin Jin chun So phone chu ala in doctor ho toh akihouna ho chu angai tan ahi. Doctor hon So koma chun aseipeh uvin, nang hin Jin jeh a khu side effect nanei a, chule nadammo ahi. Hijeh chun nadam theng nom ahile, ama koma hon kikangse nang hin tin aseipeh uve. Chuin Jin jong anu akimupi in anu chu lungdingsel in adong tan ahi. Anun jong aseipeh in, nang hin napa nakilo in, napa bang bangin na um e. Napa jong chu ajingtho chan a mi chom lim a kikhel jing ahi. Chule napa toh ka umkhom jeh chun, kei jong So nat bang bangin kana in, hijeh chun napa chun, kei dam ding adei jeh chun, lekha khat asun in, eina dalha un tai, tin aseipeh. Hitichun ajingin, Jin in jong So chu akimupi in, kikhenna thimthu chu alel in, ama jong achemang paipai tai. So chun Jin in chair ana peh ho chu amu teng le, Jin chu angai jin akap kap jeng jin ahi. Hitichun ni le lha chal jingin lha 10 jouvin So jong chu ana damsel tan ahi. Anatohna manager nu chun website khat na furniture hoitah um chu amun, aman jong adei lheh jengin, So koma chu hiche hi eiho dinga na order ding ahi tin asei tai. So in jong aven ahile Jin thilsem ahi chu ahin hedoh tai. Chuphat chun aman jong Jin kimupi ding chu anom lheh jengin, aman jong agahol tan ahi. Jin chu gamchom beh khat a ana umin, furniture na mama chu ana tongin, lungmonsel in ana umin ahi. Nungah nun jong agaholdoh in akot chu agasuh tan ahile, Jin chun kot ahin hongin, avet le nungah nu ahi phat chun akihetmosah in, hilai muna Jin kiti aumpoi tin asei tan ahi. So in jong Korea a pat a hung kahi, furniture market a kona, hijeh chun neilutsah nang neivetsah in tin asei tan, ama jong chu agalut tan ahi. Agalut le Jin thilsem ho, chule Jin von ho tamtah ho chu agamu phat chun aman jong Jin ahi ding chu ahin hetai. Chuin aman jong Jin akhut chu atuh in, ngaidam akithumin, nakoma hung dinga kahung ahitai, tin asei. Jin jong chu lhaset toh kipah a komin akinuh jahjah jengin ahi. Chuin Jin chun kei koma naum kit ahile nadammo kit ding ahi tin asei kit e. Ahinlah So chun hiche dammo sanga hah jo chu kahin thoh chai tai, avela kathoh nom tahih e tin ahin sei e. Hiche jou chun kipah tah in mun chom khat a agapotdoh lhon e. Chuin pasalpa chun khutjem ana sem chu ahin ladoh in, neikichenpi tan tin khutjem chu abuhpeh e. Nungah nun jong kipah tah in asangin akhut chu adopeh in, hitichun thusim umtah ngainom chu akichai kit tan ahi. Aboncha lunglut tah in nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, lungset tah in athah nahi ahile subscribe hin bol in. Chule subscribe bolsa hon jong lungset tah in like le share nabol jing dingin kahin tem uve. Aban ihin bol kit kah diuvin, ana damsel cheh tauvin. Bye.